Rasane wong nandang kangen. Rino wengi. Bang, ngapo? Ini nah, Nanda ninggalke aku pas lagi sayang-sayangnyo nah. Nah, cak itu, Bang, minjem duit, Bang. Katek butak kau, Rob. Aku lagi pening mak ini, kau nak minjem duit. Untuk apo kau? Sudah, nah, ado promo nah, all you can eat 10.000. Lah, 3 hari belum makan aku ni. Ah, pergilah, jangan ganggu aku. Hihi. Bang. Mangkonyo, Dek, kalu bekendara itu pake helm. Lagian kau jugo, Dek, cowok cak ini kau pacari. Ngelindungi palak dio lagi dak pacak, apolagi ngelindungi adek. Mantap. Bang, motor, Bang. Apa?